Dyma'r myfyrdod ar gyfer Mehefin yr ail. Gair o ras i ddechrau. Arglwydd yw yn llon bob lle, bresennol ym mhob man, yn agos atom yn nawr. Dagosrwydd yn gwmni i ni, dagosrwydd yn ein gwroli, dagosrwydd yn gyfrwng i ni dadnabod. Offrymwn i ti gariad ein calonau, ddyhead dofn ein henidiau, a chlod ac addoliad ein genau. Amen. Ni ddarllen dechrau Efengyl Marc y bennod gyntaf. Dechrau Efengyl Iesu Grist mab Duw, fel y mae'n ysgrifenedig yn y proffwyd Eseia. Welef fi'n anfon yng nghenad wrth flaen i baratoi dy ffordd. Llais sy'n yn galwn yr anialwch. Paratwch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. A dwi'n dewis fel testyn y cymal o'r adnod gyntaf, Efengyl Iesu Grist. Yn ôl y cyfeithiad Cymraeg yn y ffordd newydd, a gyhoeddwyd yn y 70au, ystyr Efengyl yw newyddion. Felly, y testyn heddiw yw newyddion da am Iesu Grist. A dyna yw'r Efengyl, newyddion da gelwir arnom gan yr arglwydd Iesu Grist yw cyhoeddi drwy'r holl fyd. Byddaf yn ei clywed yn dweud ar y teledu weithiau, cyn neu wedi'r person ddarllen y newyddion, your newscaster was. Nawr, cyfuniad yw newscaster o news a broadcaster, ynddo fe? A'r ystyr yw cyhoeddwr newyddion, newscaster. Felly, a defnyddio term cyfoes, gorchymyn maeth yr arglwydd Iesu ddilynwyr fod yn newscasters. Pregethwch yr Efengyl, cyhoeddwch y newyddion. Nawr, mae'n bwysig i ni gofio mae newyddion sydd gennym. A chofio mae tystio i ddilusrwydd ffeithiau a digwyddiadau y mae newyddion. Mae gan bob cenedl chwedloniaeth, storiau sy'n adrodd am hen hanes o wlad a'i phobl, ac mae'r storiau hyn yn gyfuniad o'r gwir a'r gau. Mae hyn yn wir am y Mabinogion yng Nghymru. Cyfeirir yn y storiau at gymeriadau a lleoedd sy'n wir, enghraifft Harlech, Cyfyrddin, ond mae yna ddigwyddiadau anhygoel yn y storiau yma. Blodeuwedd yn cael ei chreu gan Myrddin o flodau'r maes, ac ar derfyn ei hanes yn cael ei throi yn dylluan. A phwy na wyr am Lyn Llech Owain, uwch ben Gorslas, yn ein hardal ni. Adroddir mai ffynon oedd yn y fan lle mae'r llyn flynyddoedd yn ôl. Ffynon a charreg fawr arni. Cyn yfed rhaid oedd symud y garreg, ac wedi yfed gofalai pob un ddod i'r garreg yn ôl ar y ffynon. Daeth Sir Owen heibio, un o farchogion y brenin Arthur, ar ei ffordd gartre o'r rhyfel yn sychedig. Aeth i yfed o'r ffynon ac yna gorwedd ar lawr yn llyddiedig a syrthio i gysgu. Yma'n amser deffrodd ac roedd dŵr y ffynon wedi llifo allan a gorchuddio pob man. Roedd rhy hwyr bellach ar yr garreg yn ôl, lle bu ffynon unwaith, llyn sydd yn awr. Gofidiodd Sir Owen gymaint fel yr aeth i guddio mewn ogof ger llaw, ac yno mai heddiw yn aros i'r brenin Arthur ei ddihuno. A phan ddigwydd hynny, bydd Llyn Llech Owain yn diflannu am byth. A dyna ni. Heb i ni fynd o'n cylch cynefin, wedi cael y cyfuniad o'r gau a'r gwir. Stori yw i? Ie, storiau ydynt, ac ni fyddai neb ohonom byth yn cyfrif, mae newyddion ydynt. Mae'n bwysig iawn i ddisgyblion Iesu Grist gofio mae newyddion sydd gyda ni, nid stori. Mae'r rhai wrthio hyd yn ceisio dweud na fi y fath berson a Iesu yn Nazareth. Un enghraifft yw'r gŵr fi wrthi yn ail hanner y ganrif ddiwetha, John Allegro. Gwrandwch ar y dyfyniad yma. Allegro suggested the Dead Sea Scrolls all but proved that a historical Jesus never existed. Allegro argued that Jesus in the Gospels was in fact a code for a type of hallucinogen, the Amanita muscaria, and that Christianity was the product of an ancient sex and mushrooms cult. Ond does dim newydd yn hyn. Mae rhai wedi ceisio gwrthbrofi bodolaeth Crist ar hyd y blynyddoedd ac yn dal i wneud hyn wrth gwrs. Rhai sy'n ceisio dweud mai stori yw'r cyfan, cymysgedd o'r gwir a'r gau.
Nid felly. Newyddion sydd gennym, a diben newyddion yw nid adrodd storiau bach, ond tystioedd ddilysrwydd ffeithiau a hanes. Am hanes mae newyddion yn sôn. Does neb ohonon ni'n troi radio'r teledu ymlaen ar amser newyddion i gael ein diddori. Edrychwn a grandawn ar yr adegau hynny i gael gwybod ffeithiau. Gwrando hanes yr ydym. Nid chwedle a glywn am Wcrain a Palestina a Yemen ac yn y blaen. Ffeithiau a gyhoeddir ar newyddion. Tystio'i ddigwyddiadau hanesyddol mae newyddion. Newyddion yw'r Efengyl. Cyfeiria'r Efengyl Gristnogol at bethau ddigwyddodd yng Ngwlad Palestina, ymlynyddoedd cynnar y cyfnod a dweud ni fel anod domini. Tystia'r Eglwys Gristnogol i arbenigrwydd y blynyddoedd hynny yn hanes ein byd. Does dim rhaid i'r Eglwys ymddihiro i neb, ac ni ddylai ar boen ei bywyd wneud hynny. Wrth ddarllen ein testament newydd a sôn amdano a siarad am Iesu Grist, trin hanes yr ydym. Yn y blynyddoedd hynny, digwyddodd rhywbeth ym Palestina sydd wedi newid cwrs amser, cwrs hanes. Blynyddoedd Iesu Grist ar y ddeiar oedd rhain. Y mae hanes yma. A aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Pilat a groeshoeliwyd a atgyfododd y trydydd dydd. Mae'n bwysig yr Eglwys heddiw wrando geiriau agoriadol Marc. Dechrau Efengyl. Dechrau'r newyddion. Adrodd yr hyn sy'n digwydd, nid dweud storiau mae newyddion, nid datgan syniadau, ond adrodd ffeithiau. Am hanes, nid am ffantasi mae'n sôn, newyddion sydd gennym ni. Cofier hyn. Yn ail, rhaid prysuro ymlaen at y geiriau eraill sydd gan Marc. Efengyl Iesu Grist. Newyddion am Iesu Grist y gennym. Ef yw calon yr Efengyl. Tystio iddo ef mae'r newyddion. Gwir fod newyddion yma, ond mae tragwyddoldeb yma hefyd. Mae'r ddoi yma, mae fori yma hefyd. Tystia Cristnogaeth mae nid un o blith llawer yw'r Iesu, ond un arbennig iawn. A phan bregethir Efengyl Iesu Grist yn ffyddlon, yr ydym fel Iwan Fedyddiwr gynt, yn estyn allan ein llaw gan bwyntio at y person hwn a chyhoeddi, wele oen Duw, yr hwn sy'n tynnu ymaith bechodau y byd. Newyddion da am Iesu Grist yw'r Efengyl Gristnogol. Gyhoeddwyd lawer tro mae Iesu Grist datguddiodd Duw i ni. Ynddo ef, meddem, y gwelwn fath un yw Duw. Pan ddywedom hyn, nid ydym ond yn adleisio'r arglwydd Iesu Grist, ei eiriau ef oedd neb am gwelodd i, a welodd y tad. Roedd yr adnod hon yn destun gan y parch W.J. Nicholson, Porthmadog, fi'n weinidog yn Salem Porthmadog cyn cyfnod yn had. Eglurau trwy adrodd am rhywbeth i gwyddodd iddo ef. Pregething yr dydd roedd e, a mynd i ymweld â merch o Porthmadog oedd wedi priodi a symud i'r ddinas honno. Morwyn yn ateb y drws a dweud nad oedd neb i gael gweld Mrs Evans. Dwedwch mai Mr Nicholson Porthmadog sydd yma. A fe gafodd fynd i'r llofft ac yno roedd y ferch, gyda phlentyn bach ychydig ddyddiau oed. Ei chwestiwn cyntaf i oedd, tebyg y bwyd ych chi'n ei weld o, Mr Nicholson. Dim gofyn am neb na dim arall, ond tebyg i bwy yw e, Mr Nicholson. A dyna fel rydyn ni gyd gyda'n plant, Mr Nicholson, a'n gwaith ni fel Cristnogion yw dweud am faban Bethlehem. Mae un tebyg yw'r dad yw e. Yn Iesu Grist, dyn ni adnabod Duw. Yn neb am gwelodd i, a welodd y tad. Nid gwybodaeth yw'r gweled hwn, ond ymddirieddaeth. Mae'r Hen Testament yn ein dysgu am Dduw y Creawdwr, yr hwn y mae gordd ymderau y ddeiar neu law ac uchelderau yn y mynyddoedd yn eiddo, y môr sydd eiddo ac efe a'i gwnaeth a'i ddwylaw a luniasant y sychdir. Canis yr arglwydd goruchaf sydd ofnadwy. Yma Duw yw'r crewr mawr sydd yn cynnal popeth trwy air ein erth. Ond yn Iesu Grist, gwelwn nad peiriannydd na mathemategydd yw Duw, ond tad. Gyhoeddi mae Efengyl Iesu Grist fod Duw, y tad, y myned allan i chwilio amdanom.
Nid creu fel peiriannydd a gadael, na medd Grist, myned allan a cheisio'n ddyfal hyd o'n ei chaffo. Tad yw sy'n gwylio'n ddyfal am ei blentyn ac yn llawenhau y dydd y dawadre nôl. Y newyddion da yn Efengyl Iesu Grist yw fod Duw wedi gwneud cyfamod â ni. Yn Iesu Grist mae ni gymod â Duw mewn maddeuant a thrigaredd. Yn yr oes wyddonol dechnolegol hon, gofynwr i ni brofi popeth. Dangoswch, profwch, dyna'n geirfa. Iaith pethau materol. A chymhwyser i heddiw ar gyfer pethau'r ysbryd. Iaith gostyngeidrwydd, iaith yr emynydd sy'n gweddi wrth fwrdd y cymyn. Me'n oesoedd rif y tywod man, ni bydd y gan o'n dechrau, ni threiddiad tragwyddoldeb trwy ddymderau cariad Duw. Y neb am gwelodd i, a welodd y tad. Nid gwybodaeth yw'r gweled hwn ond ymddiriadaeth. Beth oedd geiriau Bart, the leap of faith. Roedd Job am gael Duw, o na wyddwn pa le y cawnef. Ond cyn credu, roedd am gael gwybod popeth. Yna credu. O hwnna'n swnio'n ffamiliar yn diwe. Ond mae Duw yn dechrau holi Job. Pa le roeddit pan sylfaenais y ddeiar? Mynega os medru, pa ffordd yr eir i'r lle tri goleini? A eithos ti drysorau yr eira? A oes dad i'r glaw? Pwy a genhedlodd ddefnynnau y gwyth? A wrth orchymyn di y cyfyd yr eryr? Gyda nifer o gwestiynau dangosir i Job faint yw wybodaeth. Mor fach yw dyn, mor gyfyng yw ei wybodaeth. A chawn Job yn cymryd llam ffydd, mae fi a wn fod fy mrhynwr yn fyw. Llam ffydd, a leap of faith. Newyddion da am Iesu Grist, dyna'r Efengyl. Ac mae'r Iesu'n estyn ei lawr drwy'r canrifoedd ac yn ymaflyd yno mor sicr ac ar ymaflodd gynt yn sol o darsus. Tystion i hyn i ni. Rhaid i'r eglwys sefyll ar y tŵr i gyhoeddi mae Duw fydd yn teyrnasu pan ddaw hanes trystiog ein planed ni i ben. Mae'r Beibl yn frith o adnodau sydd yn tystio i hyn. Yn ail lyfr Samuel, adnod 32 o benod 22, pwy sydd Dduw ond yr arglwydd. Yn y drydedd adnod o Salm 100 wrth gwrs, gwybyddwch mae yr arglwydd sydd Dduw. Ac yn Salm 118, yr arglwydd sydd yn Dduw i ni. Ac yn Salm 48, a mae ein Duw ni hyd byth bythoedd fe'n harwain yn dra gywydd. Mae'n cael ei gyhoeddi droion, ac ydw i'n gorffen gyda geiriau'r Iesu ddisgyblion ym mhob oes, geiriau sy'n newyddion da i bawb. Weler o fi gyda chi bob amser, hyd ddiwedd y byd. Amen. Wel, gorffennwn ni gyda gair o weddi. O Dduw, diolch am gael diwrnod newydd arall. Wythnos newydd arall yn agor o'n blaenau gyda'i holl bosibiliadau a'i holl gyfleoedd. Cyfle ni ddangos ein cariad at y ti trwy ein gweithredoedd. Cyfle i ddangos ein cariad at ein cymuned. Cyfle i ddangos ein cariad at gymdogion. Cyfle i gyhoeddi ein cariad at ein teuluoedd. Arwain ni weithredu ac i ymddwyn mewn modd sydd yn deilwng ohono ti, gan ddilyn esiampl dy fab Iesu Grist, a rodiodd ein deiar mewn cariad diamod. Helpa ni roi terfyn ar gasineb a drwg deimlad yn ein cymdeithas. Pari ni ymateb i'n comisiwn fel dy eglwys, ac arwain y ffordd, gyda weithredoedd teilwng ac ymddygiad bonheddig bob amser. Gwna ni'n ddiolchgar am y bobl hynny sydd yn gwneud bywyd yn werth i fyw. A phan fyddwn yn drist neu mewn cyfnod anodd, par ni gofio nad oes gysgodion heb odolaeth goleuni. Yn y goleuni hwnnw o gwelwn dy fawredd di, yn y goleuni hwnnw o gwelwn dy gariad di, Duw, cariad Duw. Ie'n tad, mae yna harddwch a charedigrwydd mewn pobl. Helpa ni gyd i ddwyn yr egwyddorion yna i'r brig yn ein bywyd bob dydd, fel boi eraill trwom ni adnabod cariad Duw. Gofynnwn hyn oll yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.